Underneath. Yeah. So ilondo wena ungasuboni thatha abantu nibela always work with people. Watsho amangisi ba usebenzisane nabantu. Yeah, uzukwazi nawe khona la ngomba la chaplaka with the progress into ezilawini ixela into ezilawini yabo abantu abazabantu yabo abantu abazubomi. So before we were speaking about chaplaka yabo usifila njani like when culture yamarasta kaloku isilazi awuthetha nathi nangona ke ningabelieve kinto culture yabo ezini ibona but ke indlela zabo bona baqhuba ngazo ofire lord ndiyaphakamiselana nabo i-dance hall yonke lanto hayi vibe right ndihambiselana nabo all the fruit and the healthiest vibes all the flow man no stress nothing uyayazi man now so wena ungasurvive pha trouble basay bajinyama 24/7 24/7 inyama ayo. So wena xa ngabantu baphila njani ngokuphefumula babantu bajinyama babantu cinga wena ngecawo pha kwenyama nenduku yayazi barasta bajinyama xa cinga wena barasta baphila njani bona kaloku papa ixoxisi londo ungandibona ba healthy yabo ndibe ngaxoxisiyo ngakuboleni ungandibona aba healthy kaloku baphila bona bomi yabo ngoba kaloku awunomatanisa i-fruit and-veg from nature nenyama ezigcinwe ezifrijini ezistays my friends zityayo ezizidumbu nezinto sitya izidumbu kaloku thina apha bona batya fresh from nature and they smoke a fresh from nature. I-cheese, i-Poland is gang different natures. That's why ngazange bekho kaloku ne-corona pha eJamaica akuziwe nzima phaa mntakwethu. Andifuna bangane wathethelela amarasta fireman long live. So ezike ngoku nangoku niphethe yona yayibona mntakwethu non-audience long live nakuwe camera. Okay, when you were speaking yabo ngamarasta yabo, so do you listen ke la culture kanye uyahambisana nababantu? You know kaloku sina nawe ba iranki I listen to it all the time. Boy English I'm not much of it. Boy iphathwa nibambisene nayo kungakho nawo abantu bawundiva ngathi ngithethe English kwezinye indawo iphathwa guys it's not an English. Boy it was originated by Jamaians who rose from Africa and went to fight from South America. Okay. Fighting for the black Jamaians. You know, if you know history, you know what I'm talking about. Asitsali kude. If uyayazi history, uzakwazi abantu. Basuka apha babantu zamuthi ke ngokusipho mali. Nento ezimisayo ngapha. Basuka apha Africa. If you can check each and every personality, each and every status, nobaleli phina eJamaica uzawubona, lisuke eGhana, lisuke eNigeria, lisuke eAngola. Cha abantu ba move from here bayaphi bayifumana better services phi eJamaica. Hayi lo uyayixoxisisela yami. So okay, and